Arkoi niphai throk arni Lahorijan along kedo Lahorijan Police Patrol Post along keton kelang asai kepaman pon ahut aron re pen kepon kanghu lin 1790 akove akreng mate Burmese supari raikom saikhi atum nepdunsi cheparideng pon. Bangso ketalon along ajaimek ahut kaike ason police atum amethang asai klem ponlo. Anerlo porphai isi apor malom Dimapur pen kevang manja anatthu kepangno bom a truck registration number AS01NC5128 aphan kahonthedun kedokok ajok National Highway 36 along khangdun cheklo. Khangdundet pen kiri kakuruk asai kedeng pon ahut aron re pen kepon kanghu lin 1790 akove akreng mate Burmese supari nep pon longlo. Bangso along kacherapdun abangphu aphan nep ingnang ponlo. Kachingnangdun chek abangphu amen lake Muhammad Ariful Islam, arta ningkan 31, Bongaigaon Palitul arong amekar pusi pangthek ponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.